kay Chano, membro kang Albay Rappers Club sa iyang Bicol version kang Billionaire Kung Ako Sana Mayamanon. Yeah. Kung sana mayamanon, gabos nga gustuhon babakalon. Simple man sanang pangarap sa buhay na warang taong magkakapantay. Kung ako sana mayamanon, gapos na gustuhon babakalon. Simple man sanang pangarap sa buhay na warang taong makapantay. Babakalong ko ang gabos apon sa ko ni Mayor Boss Maduman i-governor na ako mapamanicure. Pero sanang manicure, kundi pati pedicure. Pag ako nagrarabas mga guard ko pang si Lord. Tapos Maduman ako, mauli ako sa mansion. Tabagang gutom na ang alaga kong dragon. Tapos mabakal akong sa diri kong ocean. Ocean kang buwa mo, ang gugong ka naman. Haha, mapakaaga kong elevator sa harong. Makikid ka daw kung may alaga akong dinosaur. Kaya dai ka magngalas sa mga pangarap ko, pangarap man sana inedai manabay, yo. Kung ako sana gabos na gusto ko, babakalon, Parang mo na ako tayo pero sa bed ka turun na. yeah. Pangarap ko, pangarap ko, siyempre tatabangan ko ang gabos na pobre. Bakong rilipit ako kundi harong na disente. Kada kaklase, tatawang ko kikotse. Siyempre mga barkada ko tigsararong yate. Oh, pag birthday ko igaganap sa MOA. Or kilado ang gabos-gabos na artista. Yaong si Osama, yaong si Obama. Mapabuno man ako, kisang libong baka. Mapatupad man ako, kisarong batas na puunyon yan. Libre na ang bagas, libre na ang gabos. Imbis na ina magterios, paano kita mga tao? Dapat may tako sa Diyos, mamen. Kung ako sana mayamano, gabos na gustuhon babakalon. Simple man sanang pangarap sa buhay na walang taong magkakapantay. Kung ako sana babakalong ko ang gabos, Pangarap ko, pangarap ko, kung ako sana mayamano. Salamat Chano kang Albay Rappers Club. Taga-saan ka, Chano? Taga-Panal po. Panal, yan. Uragon talaga ang mga taga-Tabako. Siyempre, uragon ng mga taga-Albay Rappers Club. Ginaraya ako si Chano, si DC Darth, BEZ,